Horas madihita salutna. Horas. Hurian itu hatta adora suta mulai perminggota. Wabato kami jo songon koreksi di acara ta di nomor sada tersurat di mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Patugijang marohang muna hamu ale ak kaharbangan, patugijang mahamu ale akapitu siyan narobi, asabongot raja ni hamuliaw ni. Ise ulaning raja ni hamuliaw ni, Ima Jahoba nagogo jala ulubalang, Jahoba ulubalang dihamusuon. Patugijang matohang muna hamu ale tatangi homma patik ni debata di minggu apen na papat tonon himana tersurat di Filipi bidusada ayat 27 sahatru 20 lalu. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahobbar hamu par seorang muna asa huida di hamu dinaroi yahu manang hubege taringot tu hamu dagan pada udau dope babua nahot hamu jong di bagasan hasadaw ni toddi jalarap marukil marsada niroha maka porsiai barita nauli. Tung unang maolo hamu pabibiaran ni akka alo ni agi ahape tadda ni hamagwanna mai dinasida alai di hamu tadda ni halwaud do jalasian debatadoi ido sahatna atong rap magidogogo mahita tuan sian debata. Ayas manang rohaki mudarmu mangurasi perjahat
jahati, mudarmu mangurasi nang najumahati, dihokop hoawon, dihokop hoawon, dihokop hoawon. Tatopote madosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasan di dosa dihami halak na dangol. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matuhami rohanami hasan di dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahatami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasan di dosa. Isebe mangaluhon akan apinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do na maddabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naong mate. Alai dada holani, naong mulak mangolu do, jala di siamun ni debatado iba na mangordihok kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabege mahatani debata turpok abistel di minggu apen na papatonon imana tersurat di saya bidupitu mamuka sena 10 sahat rodi ayat 10. Jesaya bidupitu ayat 10 sahat rodi 10 tajahama marsika soren. Akup nii didok Jahoba mamad dok siahas songonon. Pangido siang banua turuk, manang siang banua bincang sehali. Jadi ninna siahas ma dangolo au mangido asa unang huujuni Jahoba. Jadi ninna si sayang mak, uwa tabihon hamuma,
baheni apala Tuhan isadiri ma mangalehon sada tadda di hamu. Ida ma gabe-gabean masada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahinon na magwarna Immanuel. Martega naman sa tuwa ni Lola Pamanda. Ay maliboto mabalokon saja. Ay nalinglag. Aitagan sori botodak dan akido pe mabolokon na jat, jala mamilit na denggan, tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hina biaram munai. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni debata, jala na upyopsa. Amin.
tahatidak kum maha persiaw tai, songon nahi natidak kun ni dongatta saha persiaw di sandok kortibion, rak mahita mandok. Au korsea di debata Jahoba, ido ama parguguna suatu dosan, natumo palangi dohotano. Au korsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean santon di perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hao pinor silang, natua tu banua toru dung ditangom, namula mangulu di hari patoluhon, lahun tu surgo, lahun tu siamun di debata Jahoba, amanai pargo guna suatu dosani, di sima bana pemulak sogut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogut daging halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
tatangihon ma tikting masa di huriata. Tikting di minggu Advent apa paton tanggal 10 Desember tahun 2022. Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu Advent napa paton. Doho tema tomu maibana na pinarbaga ni Jahuba. Napa duahon dadana na sorang. Nah dari Kamis tanggal 1 Desember tahun 2022 di basa-basa Tuhata dadana boru di keluarga Amata JS Ricardo Sidabutar Inata Nora Drayana boru silalahi ruasnya huriata nomor induk register sada walu tuluopat sian wik Getsemane. B. Nah di hari Kamis tanggal 2 Desember tahun 2022 di basa-basa Tuhata dadana boru di keluarga Amata Sudarmanto Munte Inata Magdalena boru Silitonga ruas ni huriata nomor induk register sada pitu walu sian wik Jericho. Ipasdo dadana laki suak songoni natorasna. Napatuluhon ruas nataba. Mamuka sadarion minggu tanggal 10 Desember tahun 2022 gabe ruas ni hagabe dewok sadama keluarga ni amata boy prigende sihaloho inata rotua boru simamora rap dohot sada enakon nasida mareganan di Jalan Buni 2 nomor 4 RT 4 RW 14 Beji Timur nomor induk register sada sia tolu di kelompok Kapernaum nasida ro sian HKBP silalahi Redsos silalahi pinang idoma tu keluarga asanyong jok kamu denganan muna. Maula tema abang kudul mahamu. Di cakok kudat mahamu gabe uros naguk di huri gabe usada anggiat ma gabe uros na mengul hamu toktong di huriata maula tema. Napa paton ulaon ulus satuaon tu umur 70 tahun. Di hari Kamis tanggal 21 Desember tahun 2022 pasahaton di hurata do ulus satuaon tu ruas naungguk marumur 70 tahun sahatu tanggal 21 Desember tahun 2022. Jala di pasada dohot perayaan Natal lansia HKBP di posada. Tu amanami inanami ruas huriata narade majalo ulusi asa di pasahat menang pabotohon ma tu situa wik pertanyaan nabi. Napalimahon kunjungan cek si seding tu panti Wereda Cipayung. Di Arsadarion minggu 10 Desember tahun 2022 seki seding ni huriata patupahon pangebation tu panti Wereda Cipayung. Uhud patupahon perayaan Natal rapdohot penghuni ni panti nani uluhon ni amata Pandita Jackson Sirait STH. Napaonopon perayaan Natal kategorial ama ina HKBP de Posada. Di hari Kamis tanggal 22 Desember tahun 2022 pukul 11 WIB mana pukul 6 potari patupona do perayaan Natal kategorial ama ina HKBP de Posada. Mari tingon ma de johon tuganum ruas ama ina HKBP de Posada asara pria harota madohoti pestai. Na papituhon
ibadah Natal keluarga. Di hari Kamis tanggal 20 Desember tahun 2022 pukul 10.30 manang setengah walu botari Rapma gan keluarga patu pahon ibadah Natal keluarga di Bagas Nabi Pinangido tugan uruas ni huriata patu pahon rap dohot keluarga di Bagas Nabi Asaris mahita mabuan acara ibadah Natal keluarga na pinarade ni huria ima na marhata Indonesia dohot na marhata Batak na di patupa di julun di pitu garjata. Na pauluhon parturon ni parengotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus di hagai pede usada. Parture ni parengotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus di huriata bui mai dauta di warta jemaat na pinarade ni huriata marite persi cetak persi digital manang marhite grup week pertangiat tabi. Nafasyahon sumbangan. Di jalur huriata do sumbangan gudangna 25 juta rupiah. Na pinasahat ni Yayasan BRI Kasih PT Bank Raya Indonesia lah menupahi pembangunan gereja Gospel Argo. Ruas dohot perhalado pasahaton maulate tu nasida. Napasa puluhon jadwal sermon perhalado dohot kantor sekretariat Huria. Di hari Selasa tanggal 7 Desember tahun 2002 dohot Selasa tanggal 3 Januari 2003 sermon perhalado deposada masohot majolo. Sermon perhalado di Patupama mamuka hari Selasa tanggal 10 Januari tahun 2020. Domutusi kantor pelayanan sekretariat Huria martutup mamuka tanggal 2 satu tanggal 5 Januari tahun 2020. Sekretariat Huria makubai songon nasomal mamuka hari Jumat tanggal 6 Januari tahun 2020. Nomor 10 sada rapot Huria. Khobar tu sentralisasi keuangan HKIP naga besada siana putusan ni sino di godang HKIP na paunopon na salpu. Rapot Huria HKIP do sada na SKP Huriata pautu pau di bulan Desember di paudur tu Januari tahun 2020. Na somal hita tapatupa di Desember tahun 2002 manang Desember tepat tu para Huria di paudur gabe tu Januari tahun 2020. Dung jolo takas rade petunjuk pelaksanaan dohot infrastruktur na terkait tu peraturan ni padalan ni sentralisasi ni keuangan ni di jolo ni Huriata. Nah 10 tahun tik na sujinaho do barita para pengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinanade ni Huriata marhite WA week tabi. Songoni matik ting masa di Huriata di Bugasa Minggon. Saya di pas-pas duhat tamai ngabesangap di guarna. Amin.
Tuhan kadebatan. Taindehon ayat namangihun. Damen debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom amanginang. Turpuk jamita di ibadah Minggu Advent na paupaton, ima natar surat di Evangelium sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom sada ayat sada sahatu ayat pitu.
Hujahahon ma tuhita tapa ihut-ihut ma di bagasan rohata. Ahu surat tinongos ni si Paulus, naposo ni Jesus Kristus, natarjou gabe apostel, jala pinapulik tuulaon, mamaritahon barita nauli, nasian debata. Ima di parbaga-baga hian di aka surat nabadia, marhite-hite aka panurirangna. Taringot tu anakna Jesus Kristus, tu hatai, natubu sian poparan ni si Daud ia dagingna. Naung gabe tandap anak ni debata namar hagogoon, mangihut tonton di nabadia, dung hehe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalohami asiniroha doho tohonan apostel, mangalopokon pangoloion di haporseaon, turohani saluhut bangso alani goarnai. Sian nasida do nang hamu najinou nit Jesus Kristus, mandapoton akan nahinaholongan ni debata jala akan nabadia najinou nai na dihuta Rom, asiniroha madihamu doho dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Ido ianggo sahatna. Dihamu akamang doho tamu akainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Somalna tahe molonga masuk di bulan-bulan Desember sahat tu Januari, molonga salpu minggu tahun ujung tahun parhuriaon. Di situ kita adalah disibukkan dengan berbagai kegiatan, disibukkan dengan berbagai-bagai perayaan Natal. Adong maun Natal STM, adong maun Natal punguan, arisan, adong maun Natal marga, adong maun Natal sekolah minggu, Natal persikola, Natal instansi, Natal perusahaan, banyak lagi perayaan-perayaan yang dilakukan. Dan tentunya dalam perayaan-perayaan Natal itu, ahado sasitong na boy gabe siputi hatta, lapatan ni perayaan Natal itu hita. Holan perayaan sambing doi, holan lau bersenang-senang sambing doi, lau menghibur dirita sambing, manang miando hata ni debata di bagasan rohata, di naung tabege, di naung marsaringar, marhite jamita di perayaani, mangolu do hata ni Tuhani, di bagasan rohata, ditiki di suarahon. Jamita manang hata ni debatai tuhita. Ahado sasitong na lapatan ni Natali tuhita. Apakah hanya sekedar perayaan-perayaan supaya ada kegiatan? Apakah hanya sekedar untuk membuat supaya kita happy dan bersenang? Apakah hanya sekedar untuk memiliki baju baru, nuansa baru, ornamen baru, suasana baru dan segala macamnya? Ahdo lapatan nai tuhita. Amang inang nahin naholongan, adong sada keluarga yang berencana naing mamereng pesta Natal. Ima di sada huta sedang dirayakan pesta Natal punguan ina. Ay somal na molo di huta, dang holan sada dua punguan ina godang do. Adong sampai 5. Itu kan? Dari mulai ina Selasa satu ina Jumat. Ido 5. Jala sonangir-ngir halaki molo mar seragam. Seragam do nasi dadang bernuansa. Ay songokit molo hita kan dress code do nuansa da. Molo halaki daong langsung seragam do. Jadi seragam do, bajuna, sarungna, sipatuna, anting-antingna, horuk-korungna, do tipusna. Aya dong donaturna anak rato.
Saya pernah alami itu, dapat aku bagiannya. Gitu kan? Seragam. Jalan molo siap pudi, dang ditanda dia donio pungsia donang. Karena sama semua bentuk kepalanya. Gitu kan? Molo di huta kan songonido, sarupa sude siap pudi. Nadia do, molo ni salah orang nina molo siap pudi kan. Ale molo siap jolo jelas do. Boy do, nang pemar makeup adong do berbedanya kan. Ale molo siap pudi sarupa do bentuk nasudi. Jadi sada keluarga lau manasida neng marmereng pesta punguan ina. Kan? Jalaan dorang solao nasida di papung amat taima ina tanah do akagelengna. Di leombema pulpen sada do harotas. Untuk apa ini Pak katanya? Molo marnatal hanok kita suraton hamuma. Ahama na ikon si putih homuna taringok tu natali. Ahadona menarik di rohamuna nina. Lau mahalaki. Top sampai mari gereja dibereng ma ulinai gerejai. Baga sude marhilung. Lampu-lampu na pohon Natal na ornamennya meriah. Molo dihutakan banyaknya itu kain-kain lah itu, baru kertas-kertas lah itu. Sudah memarhabangan kan, banyak ornamennya, meriah. Tambah lagi sepatu kaca na marhilungi. Tambah lagi sebajunya, wah luar biasa. So nanger-mer ma pokok na molo ka kebaya ni nata. Luar biasa, bagakian. Lalu dung mula manasida, sian garejai takjuk manasida jala disukun amat taima. Tu anak nana parjolo, miki nina. Ahado naking na dibereko di gareja na menarik di bagasan roham nina. Dia lusi ma na menarik diau bapa ima dekorasina. Karena sangat bagus dan indah katanya. Suku maboruna molohomi ni. Ahama na dibereko nina. Yang menarik bagiku Pak, kulihat adalah ketika tetangga kita salah mengucapkan ayat-ayat liturgina inna. Itu na menarik di bana. Ay somal na molo dihuta diapil do ayat-ayat. Na jolo. So nari pe asa unang mekel nina karuasi asa idua ema dijaha. Kalau dulu kan dihafal hati amanginang. Dihafal molo salah mengucapkan. Boy-boy marara bohio nati dangi. Apalagi molo diparekeli. Jadi itulah yang menarik bagi borunya itu. Kesalahan di tetangga nai tiki salah mengucapkan ayat-ayat. Disukum mati natana. Moloho oma inang. Aha mana menarik diho nina. Molo au pana menarik ima jamitana. Singkat, padat, jelas nina. Aha ma singkat padat nai. Ima da kuatusi nina. Singkat pada naido di boto imana ala pejepek jamitana. Alai dang di boto aha isini jamitanai. Marusuang nai hitana lau naking namar nataliba. Molo holanido na diberek kamu. Dola molo diau nina. Molo mamering Natal. Ikon taparohahon do songon dia pardalanan ni haroro ni Tuhan Yesusi na tubu tu Betlehemi di panggagatani dalam kasih karunia ido na ikon tabereng dang holam mereng-mereng hilo kilong na kesalahan na jamitana ale dang jelas nina. Tetapi kita harus melihat kasih karunia Tuhan. Kita harus melihat bagaimana Tuhan begitu baik nyata untuk memberikan karya keselamatan bagi kita. Ido inang na ikon taparohahon pardalanan ni Natali. Age amang tahe marisuang na hitanina. Inang amang nahinaholongan dalam perayaan-perayaan seperti itu. Maka kembali lagi kepada kita, bermaknakah Natal ini bagi kita?
berpengaruh do ibadah Natal tai, perayaan Natal tai, laho paubahon rohata, laho patoguhon hapor seauta, laho pajonokon dirita tutuhan debata. Amang inang nahina holongan, turpuk jamita sadarion menekankan bagaimana kita dipilih oleh Tuhan untuk menjadi alatnya, memberitakan kasih karunia Tuhan. Marhite perayaan, marhite dinaung tabege jamita, marhite dinaung tabereng aka tanda halongangan, tanda naung dilehon Tuhan debata pangurupionna, pasu-pasuna dihita diganuk gulmi ningoluta, ido na ikon tabaritahon. Jala ondo na pinaandar ni Apostel Paulus di bagasan turpukon. Paulus memberitakan Injil keselamatan bagi banyak umat. Tidak hanya terbatas bagi orang-orang Kristen Yahudi, tetapi untuk semua orang Kristen non-Yahudi. Artinya untuk semua kalangan. Dalam hal ini Paulus boleh menyaksikan bagaimana kasih karunia Tuhan menaungi kehidupannya yang telah memilih dia. Dinaung di jauh debata ibana ditakup Tuhan Yesus ibana. Jala disuruh ma ibana gabe naposo, gabe apostel laho mamaritahon baritani Injil, barita haluaoni, barita keselamatani. Inilah yang mau dikatakan melalui firman Tuhan. Jala molo tabereng di turpukon amang inang, Paulus memperkenalkan dirina, turuas na adong di hutarom marhiti suratna, didok di bagasan ayat sadam. Ahu surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus, natarjou gabe apostel, jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli nasian debata. Paulus memposisikan dirina songon naposo ni debata. Taboto do lapatan ni naposo ima sebagai hamba. Molo di bagasan Yunani didok songon doulos, manang songon hatoban, manang budak. Tetapi dalam hal ini dia bukan menjadi budak manusia tetapi budaknya Tuhan. Karena apa? Tuhan menangkap dia sehingga kehidupan Paulus itu serta merta berada dalam kendali Tuhan. Tuhan yang menangkap dia, Tuhan yang memilih dia, dan Tuhan yang menguduskan dia, dan Tuhan juga yang mengutus dia untuk lahomar barita nauli. Dia memberitakan kasih karunia Tuhan yang begitu besar, yang telah mengubahkan dirinya, yang telah membuat perubahan baru kepada dia secara totalitas. Dari yang tadinya sebagai orang yang mau menghambat pemberitaan Injil, sekarang justru dia terpanggil dan diutus untuk memberitakan Injil. Artinya ketika Tuhan Yesus telah memilih kita, gabe naposona, gabe ula-ulani debata, ikon di bawah kendalian ni debata do ngoluta. Jala ikon mangolu di bagasan hata ni debata do ngoluta. Ido songon tanda kita adalah milik kepunyaan Tuhan. Maka jikalau kita ini adalah milik kepunyaan Tuhan, segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan, segala sesuatu yang difirmankan Tuhan, itulah yang harus kita hidupi. Maka kehidupan kita sebagai umat milik kepunyaan Tuhan, hidup kita bukan milik kita lagi tetapi milik Tuhan. Maka dalam renungan ini Paulus mengatakan bahwa di patandahun ibana dirina songon apostel. Natar jauh jalan napina pulik ni debata asa marmaritahon hatani debata tusude bangso. Kemudian amang inang nahina holongan di tabereng diturpukon ima didok bahwa
barita nauli na pinasahat ng manang di pabua pa Apostel Paulus, ima barita nauli na siande bata taringo tu haroro ni Mesias ng pinarbaga-bagahian yang sudah diwartakan atau diberitakan marhite akapanurirang na di bagasan perjanjian lama. Artinya bahwa kedatangan Mesias, barita nauli, berita Injil yang diberitakan oleh Apostel Paulus, imataringo tu haroroni Mesias, yang sudah diwartakan, yang sudah dinubuatkan dari sejak zaman para nabi, yaitu zaman perjanjian lama. Dan Paulus sebetulnya tidak lagi mengadakan atau tidak lagi mengarang-ngarang tentang berita Injil, tetapi justru dia mau menyampaikan apa yang sudah diberitakan dari sejak dulu. Dia hanya mengulangi, mengingatkan kembali tentang kedatangan Mesias itu. Oleh karena itu, jika dalam kehidupan ini kita adalah orang-orang yang menantikan Tuhan, maka apa yang harus kita lakukan? Tentunya sebagai umat milik kepunyaan Tuhan, kita harus menjaga diri kita untuk tetap kudus di dalam Tuhan. Badia mahita ala badiado tuhatai. Menjaga hati kita dengan kekudusan. Menjaga pikiran kita dengan pikiran yang baik dan positif. Menjaga pangalahota, menjaga simalolongta, menjaga pamangata, menjaga pakulinta. Ikon toktong mahita mamaritahon barita nauli nasian debata. Jamita na mangului imasa sitong na pangalahotai. Oleh karena itu, supaya benar nyata kehadiran Tuhan dalam ibadah yang telah kita laksanakan, itu harusnya membawa pembaharuan bagi diri kita. Dan dalam renungan ini inang amang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, diondol hontur pukondo asa porsea jala unduk akan porsea di bagasan haporsea untuk debata marhite Yesus Kristus. Adong do hubungan ni haporsiaon tu debata dohot haunduhota tu ibana. Tung somargo godohita unduk mangoloi debata molodang porsia hita tu ibana marhite-hite Yesus Kristus. Kita tidak akan mampu melakukan kehendak Tuhan jikalau kita tidak percaya atau beriman kepadanya. Ikon porsea dohita tu ibana asa tarbahe kita uduk mangoloi dohot uduk tu parsuruonna. Molo didok hauduhon di haporseota tu debata namar lapatan. Haunduhon na hombar tu haporseaon tu debata. Haunduhon di hasatiauta tu debata marhite Yesus Kristus. Haunduhon sian parbue ni haporseota tu debata. Haunduhon ala ni haporseota tu debata. Lapatan na amang inang na hilaholongan. Haunduhot tahi ima ala parbue ni haporseota. Ido na pinangido debata siak kita halak na porsea. Ketika kita mau tunduk taat melakukan firman Tuhan, di situ juga berarti kita percaya kepada Dia. Maka dalam renungan ini amang inang nahinaholongan didok muse porsea jala uduk percaya dan taat ido nagabe impolani hata haporseota. Ketika kita mengakui iman percaya kita dalam pengakuan iman, ido nagabe mambohali hita na ikom porsea namar situtu di bagasan haporseaon namangolu. Haporseaon ni halak Kristen dang holan taringo tu parbinotoan sambing molo manjaha manang mangapil hatani debata. Bukan hanya sekadar menghafal atau mengetahui firman Tuhan alai dang dihangoluhon. Tetapi bagaimana firman Tuhan itu boleh kita ingat, boleh kita ketahui
tetapi juga harus kita lakukan dan kita hidupi supaya berimbang keberimanan kita. Asa unang marisuang hapor seauta tu Tuhan Yesus. Amang inang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok musai diturpukon di ayat 1 ayat 5. Sian nasida do nang hamu najinou ni Yesus Kristus. Mandapoton akan nahina holongan ni debata jala akan nabadia najinou nai nadihutarom asiniroha madihamu dohot dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpukon amang inang didok sian nasida do nang hamu najinou ni Yesus Kristus. Dang holan apostel Paulus natarjou gabe ugasan ni Kristus. Alai dohot do huria rom tarjou gabe ugasan ni Kristus. Nang pedang halak Jahudi suderuas ni huria rom. Alai tarjou do nasida gabe ugasan ni Yesus Kristus. Di ondol hondo dison nasarupa do di adopan debata halak rom do halak Jahudi. Sarupa do sude akan naporsiai di adopan ni Tuhan Yesus dan mardia imbang. Semua sama selama kita tetap percaya kepada Tuhan. Dan dalam hal ini kita mau dikatakan bahwa ketika kita mau percaya di dalam Tuhan, maka kita akan memiliki kelepasan karunia di dalam Tuhan. Di bagasan nasida donang hamu najinou ni Yesus Kristus. Dan di dalam ayat 7 mandapoton akan nahina holongan debata jala aka nabadia. Dalam hal ini inang amang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus diingatkan kepada kita sebagai umat percaya bahwa kita adalah orang-orang yang sudah dipilih secara khusus oleh Tuhan untuk memberitakan kasih karunia-Nya. Maka dengan ini supaya kita betul-betul menghidupi kasih karunia itu, melakukan kasih karunia itu serta membagikannya kasih karunia itu terhadap sesama. Orang yang percaya itu sudah dipisahkan, lunga dipapulik debata, dikhususkan untuk melakukan. Sehingga kita adalah orang-orang yang sudah dikhususkan oleh Tuhan itu. Adong maun partohonan, naso partohonan, adong partohonan, ya kan? Itu pembagian tugas pelayanannya. Maka apakah pelayanan ini kita lakukan untuk mencuri kemuliaan Tuhan? Tentu tidak. Kita melakukan pelayanan ini hanya untuk memuliakan nama Tuhan. Maka dalam pelayanan kita bukan untuk menyenangkan diri atau memuaskan khalayak ramai, tetapi semampu kita melakukan yang terbaik hanya untuk hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Itulah yang dikatakan dalam renungan ini, bahwa orang percaya yang sudah dipisahkan dari dosa dan dunia, didekatkan pada roh dan dikuduskan untuk melayaninya. Melalui tindakan penyucian ini, Roh Kudus memperbaharui watak kita, karakter kita, dari yang tadinya pemarah menjadi peramah, dari yang tadinya orang-orang yang suka bersungut-sungut, sekarang menjadi orang yang bersyukur. Oleh karena itulah amang inang, maka dikatakan lagi dalam renungan ini di ayat pitui, asiniroha madihamu doho dame, nasian debata amata, nang sian Tuhan Yesus Kristus. Maka dalam hal ini orang-orang yang hidup di dalam firman Tuhan adalah orang-orang yang mampu hidup damai. Adalah orang-orang yang mampu hidup di dalam kesejahteraan. Itu sebabnya dikatakan kasih karunia menyertai kamu dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita. Inilah yang mengiringi kehidupan orang percaya. Jikalau kita mau hidup dalam firman Tuhan, melekat di dalam kasih karunia Tuhan Yesus, maka hidup kita menjadi damai sejahtera.
Orang-orang yang hidup dalam damai sejahtera itu adalah orang-orang yang tidak lagi melihat-lihat kesalahan orang lain, tidak lagi surut melakukan pelayanan karena hata-hata nasosuman, tetapi tetap bersiteguh, tetap kukuh, tetap tegar, tetap kuat dan tidak patah semangat melakukan yang terbaik. Paulus juga melakukan yang demikian. Tantangan pergumulan dia jalani dihadapinya, tetapi tidak sedikit pun Paulus gentar lamar barita nauli. Ima yang membuat kita diteguhkan, meneladani kemampuan atau semangat Paulus lamar barita nauli. Oleh karena itu inang amang, biarlah di masa-masa perayaan Natal, masa-masa Advent ini tetaplah kita berpengharapan, melakukan yang terbaik, tetap semangat melakukan pelayanan untuk Tuhan dan memberitakan berita firman Tuhan. Amin, kita berdoa. Mauliate rohanami diho ali Tuhan, di pasu-pasu di ramoti hono ngolunami saharo di tikion. Mauliate ma Tuhan di hatam naung marsaringar di tonga-tonga nami. Naman jauh hami Tuhan, ima dinalaho manomu-nomu haroroni Tuhan Yesus Kristus si paluai. Tuhan pau bamarohanami, baritan nauli nang marsaringar di tonga-tonga ni gulmit ni ngolunami. Marhiti aka perayaan-perayaan naung hiuton hami Tuhan, lopok kemahatami, turoha doho tupar ngoluan nami. Asima roham di hami Tuhan urupi hami lehon gogo. Asa unang marisuang hatam. Asa unang marisuang hapor siaon nami. Tuhan asima roham. Sailam patogu mahapor siaon nami. Asa toktong hami marsihoho di hatam. Jala toktong hami mian di hasitongan ni hatami. Marbarita nauli. Aka barita na dumengganima na hubaritahon hami marhite pamangan nami ali Tuhan. Jala toktong maho namian di bagasan rohan ng pikiran nami. Ali Tuhan debata, pasu-pasu masa luhut ruas di huriam. Mamukas yang mulai danak sikola minggu remaja na poso na tua-tua. Sahat rodi na lansia. Ramotim nasida arian nang borngin. Di saluhut gulmit ni ngoluna, tunghoman na mangurupi doho mamasu-masu. Malotunga dong na di bagasan parsahiton, homa na mamasu-masu nasida Tuhan mambolokon nasasahit na marlokotan di pamatang nasida. Bolokon mayale Tuhan lehon hamalumon na sempurna. Pasu-pasu makasi panganon sinumon obat-obatan ng vitamin na dikonsumsi. Alai asa ima Tuhan gabe dalamu mga lehon haipason na sempurna. Di saluhut ruas ni huriami, pasu-pasu matuhan saluhut na, nasida naung marumah tangga, jalam na hirim marianakon Tuhan, sayhoma na mangalehon saluhut, hombar tuasi ni roham, disihol ni rohan nasida mar keturunan, lehom may Tuhan di nasida, asatung sikop las ni rohan nasida, mangalugahon rumah tanggana lehom maanak doho boru di tonga-tonga ni keluargai. Tuhan tung macay godang akan natoras nasihol laho paidaida kaya nakon nama rumah tangga. Alay dang adong dope jodoh di nasida Tuhan tung patuduhom maakasiroka niton di anak do borumi. Naung tang umur nasida nung ngamatoras jalan nung ngamapan dia kapar karejoan. Alay dang dapot nasida dope sirokap niton di aliamang. Patuduhom may hombar tulomo ni roham. Asima roham di nasida aliamang. Di saluhut ruas ni huriam na sedang mengalului parkarejoan. Asima roham di nasida ali Tuhan. Homa na pataruhon nasida tujapalan na malomaki. Na mangalehon na kaparkarejoan na umuli na dumenggan di nasida aliamang. Di nasida di naung di lehoko akaparkarejoan. Lehon ringgas ni roha. Asa dinunutin nasida aka ulaun nasidai. Jala toktong bersemangat di parkarejuan na. Asa saluhut na nasida Tuhan. Di bagasan asini roham. Boy mangulah ulaun na.
jala dapotan hangoluan siap ari marhite pasu-pasum. Tuhan di bagasan tikion, hutangnya ko kami dosa luhut anak ni Huriam, na mangarato na daoho langsian na toras na sida, mungkin alania ka parkarejoan, mungkin alania ka perkuliahan do akan na asing pe, asima roham di nasida, ho mana mangalinggo minasida, jala padao sian parmaraan, padao tahi-tahi sinebolis Tuhan na mangganggu hapor siaon nasida, ho matotong na mandongani anak doho burumi. Asima roham di hami Tuhan di aka program-program, nana yang dipatupa tonga-tongani Huriam HKBP Depok Sada. Pasu-pasu banasam napakau basion di tonga-tongani Huriami. Jala toktong maho Tuhan na mamasu-masu saluhut aka naposom, na mamelehon diri na songon parhobas tonga-tongani Huriami. Ho mana toktong mangalehon ringgas ni roha, na patuguhon hapor siaon. Jala toktong hami bergandengan tangan rabdoh huruas ni Huriami, laho mengembangkan pelayanan na dumenggan di tonga-tongani Huriami. Tuhan asima roham di hami, jalo matangiang namion, mangasahon goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiang kami Tuho. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 544 ayat 1 ayat 3, huhu tapasa mapeliata tu debata. Moloro panjoni Tuhan molo salbu tikion, molo bisar bintang si paiasi, jala sahat martugi jang akan hati nobusi, doho tau dibantu hatta latusi. Molo joni Tuhan maka goari pusta, di mana sini rohana, halus aku Tuhanku abiso. Molo dapotiki hehe akan hati nobusi, ira onda sida Tuhan Yesusi, di pakuling ni sarune lama nomu Tuhani, doho tau dibantu hatta latusi. Molo joni Tuhan akago hati pusta, di mana sini rohana, halus aku Tuhanku auriso.
halusaku o Tuhanku audiso. Jong-jong mahita salurna. Halusaku o Tuhanku audiso. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroani saluhu silehon-lehon na denggando nasa ulibasa nama uli utus. Upasat hami masya nani lehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pelianon. Patimbulhon haraja umud tonga-tongani huriam doho di Portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana lilehon di roni pamanaku. Osano turuni roni saluh martaku. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu tondim. Dihamu amanami inanami nahin naholongan, hami akaparhobas na melayani ibadah minggu sadarion, pasahaton, selamat hari minggu, selamat Advent,
Tuhan Yesus memberkati. Horas